Iesu'n golchi traed I ddisgyblion. Erbyn hyn, roedd hi'n bron yn wyl y Pasg. Roedd Iesu'n gwybod fod yr amser wedi dod iddo adael y byd a mynd at y tad. Roedd wedi caru'r rhai oedd yn perthyn iddo, ac yn nawr dangosodd iddyn nhw mor fawr oedd ei gariad. Roedden nhw wrthi'n bwyta swper. Roedd y diafol eisoes wedi rhoi'r syniad I Judas, mab Simon Iscariot, I fradychu Iesu. Roedd Iesu yn gwybod fod y tad wedi rhoi popeth yn ei ddwylo e. Roedd wedi dod oddi wrth Dduw ac roedd yn mynd nôl at Dduw. Cododd oddi wrth y bwrdd, tynnu ei fantell allanol a rhwymo tywel am ei ganol. Yna tywalltodd ddŵr I fowlen a dechrau golchi traed ei ddisgyblion, a'i sychu gyda'r tywel oedd am ei ganol. Pan ddaeth tro Simon Pedr, dyma Simon yn dweud, Arglwydd, ti'n golchi mewn rhaid I. Atebodd Iesu, ti ddim yn deall beth rydw i'n wneud ar hyn o bryd, ond bydde di'n dod I ddeall yn nes ymlaen. Ond meddai Pedr, na, byth, chi di ddim golchi mewn rhaid I. Os gai ddim dy olchi di, meddai Iesu, ti ddim yn perthyn I mi. Os felly Arglwydd, meddai Simon Pedr, golcha fy nwylo am pen I hefyd, dim jyst fy rhaid I. Atebodd Iesu, does dim rhaid I rhywun sydd wedi bath y molchi eto. Dim ond golchi ei draed am fod gweddill ei gorff yn lam. Ydych chi'n lam, pawb ond un ohonoch chi. Roedd e'n gwybod pwy oedd yn mynd I fradychu, a dyna pam y dywedodd fod un ohonyn nhw ddim yn lam. Ar ôl iddo orffen golchi ei traed nhw, gwisgodd ei fantell eto a mynd yn ôl i'w le. Ydych chi'n deall beth dwi wedi wneud I chi, meddai? Rydych chi'n fy ngalw i'n athro neu'n arglwydd, ac mae hynny'n iawn, a mae dyna ydw I. Felly, am fy mod I, eich arglwydd a'ch athro wedi golchi'ch traed chi, dylech chi olchi'ch traed eich gilydd. Dwi wedi rhoi esiampl I chi mwyn I wneud yr un peth i'ch gilydd. Credwch I fi, dydy caethwas ddim i'w chlaw ei feistr, a dydy negesydd ddim yn bwysicach na'r un wnaeth ei anfon Rydych chi'n gwybod y pethau yma, ond ei gwneud sy'n dod â bendith.